Makasarsarita mga JCQ ti maysa karigiti baro arupa kuna tayo iti biyan ti politika iti Badok Ilocos Norte nga maibaga tayo nga iso namatan ket nateneb iti panagserbina iti biyan ti gobyerno. Gapuanan na mga JCQ ket nabayag nga nagserserbi akas private secretary ni Mayor Maximo Cahigal. Makasarsarita tayo mga JCQ ni Sir Walter Dagupion Ordanel. Naimbag nga oras mo, sir? Naimbag nga oras tayo, Sir Joey, ken kadagiti kailian tayo ti Badok. Naimbag nga oras tayo apo, no anaman nga oras iti intay pinakabuya. Diti pinakisarsarita tayo apo, diti mabigbigbig nga reporter tayo diti probinsya ti Ilocos Norte, ni Sir Joey. So naimbag nga oras tayo amin. Sir, mabalin nga yung kaiyam-am mo, iti ad-adapay nga panakam-am mo, sir, dagiti taga Badok Ilocos Norte. No siya sino, sir, ni Sir Walter? Tuyno mo apo ket ni Walter Jan Dagupion Ordanel apo. Agdama nga agnaed iti Sitio Paratong, Barangay Saud, Badok Ilocos Norte. Nagturpos tayo apo iti kolehiyo, iti kurso nga abogasya, ken political science apo iso nga iti politika nga makunkuna po ket haang nga damo na po nga na-engage tayo iti Okay, sir. again. Pure man pa'y damdamo tayo apo iti sumabak, mangipila iti kandidatura tayo kasa politiko, ngem iti beneg ti lubong ti politika, hanin nga damdamo tayo na. Gapuanan natin na adal tayo, sir. Well, apo. Ket tinayon na po apo Joey, nagserbi tayo apo iti gobyerno municipal iti Ili nga Badok, ti unos ti 8 nga tawen. Yes, sir. Kas pangpangruna, kas private secretary, iti mabigbigbig nga service to the max mayor tayo apo, Mayor Maximo Cahigal. Kaya deti partner na apo, ti mabigbigbigmet nga vice mayor tayo, Vice Mayor Alwin Rubio apo. Okay, sir. Ket iti bulon pa itintay pinagserbi apo, adu pa iti akem nga intay naka-assignan, kas kuma iti migrant test officers apo, officer, deti met apo ket tinaming tayo, dagiti problema ken masapsapul, dagiti kailian tayo nga OFW, ken iti pampamilyada. Iti pa'y micro, small, and medium enterprise coordinator, deti apo natutulungan tayo ken na-coordinate tayo, dagiti masapsapul, dagiti agnegnegosyo nga babasit, kas lakuma sari-sari store ken dagiti mangrugrugi pa lang iti negosyo da. Okay, JMet po nagbalintay pa nga focal person iti peace and order, ken anti-drug, ken nagbalintay nga facility coordinator iti balay silangan tayo apo. Ket deta nga experience apo ket mabalintay ito nga mausar nga iti pinagpanday linteg tayo apo. So, ado dagiti balunum, sir, iti konseho. Gusto deta apo Joey, unay. So, sir, iti biyang mo, kas na ko namon, sir, nga ada dagiti nagbaling nga inspirasyon mo. So, anya pa itinaununog, sir, nga nakagutigutan tayo, no? Apay nga kinalikagom tayo, sir, iti asurkan dato'y lubong ti politika. Deti nga minapo ket na-inspirara ka po kanda ito pinakaamak iti serbisyo publiko apo nga ni Apo Mayor Maximo Cahigal, ito yung programa na nga service to the max. Yes, sir. Kanda ito yung makungkuna po nga baro abadok nga kuna na po ta. Siyempre, adot ti nakita tayo na po nga nagbaliwan ti ili tayo nga badok. Ket dito apo ni Mayor Max han nang i-credit lang ti bagbagi na dito apo. Yes, sir. Dito ket joint effort dagiti amin nga opisyales, amin nga umili. Kaya lalong-lalo na apo, dito partnership da, kaya dito Vice Mayor tayo apo ni Vice Mayor Alwin Rubio. Kaya nung maitultuloy dagiti nga programa, kaya na mapasayaat pa, mapaadu pa dagiti nga programa apo. Antayon ma-artap apo iti pinakapapintas, kaya pinagprogreso iti ilitay nga Badok. Yes, sir. Sir, iti lubong or iti banag iti edukasyon, anya madagiti kas lang mariprepirip tayo, sir, nga may contribute iti konseho. Wala po, kas may summit nga fanatic dati education sector tayo apo ta syakit hanak na nag-stop apo hindi naggraduara klot koleyo. Tuloy tayo apo ti kurso tayo ti abogasya. Ta kaya tayo apo nga tibiyag kami adat mamati tayo tibiyag nga life is a lifelong journey. Yes, sir. And learning. So kaya't ko apo nga dagiti agtutubo tayo handa lang nga makontento apo iti medalya kada certificate kada diploma ti koleyo. Masapol po nga dagiti ubing tayo ket ma-engage da. Balinda nga ambisyoso ko na kapo Joey, ambisyoso ta. Kaya't mi apo nga mapapintas ti ili tayo. Ket deta nga ambisyon tayo apo, hantay nga solo
na ma-accomplish no awan titulong dagiti agtutubo. Okay, Ket ti edukasyon na po muna tayo nga ilungalong ken ilabon ti konseho po day narugyanan ni Vice Mayor tayo po ni Vice Mayor Alvin Rubio muna po DJ assistance kadagiti agtikti board exam po. Okay, sir. DJ apo ket masapol nga ilaklaka tayo apo dagiti requirements da. Ken ingato tayo apo dagiti serbisyo ken assistance nga maited kanya tapno numan pay narigat iti dalanen da nga pinag-exam. Yes, sir. Ket at least apo maamiris da nga ti gobyerno ket kang kanayon da Tumutulong. nga kadwa. Okay, sir. Iti amin nga estado iti inda pinag-take ti exam da apo. Okay. May kadwa pa apo na pagsarita ami ay din kani apo Vice Mayor apo DJ. Numan adda kabalinan nanto apo iadutay dagiti numero iti scholars tayo apo. Okay, sir. Nang nangruna apo dito anak dagiti mannalon tamo Yes, tayo apo kaadwan nga pondo iti ili tayo ket agga po dito mabigbigbig nga pondo iti RA 7171. Okay, So sir. rumbeng laeng apo nga isubli tayo kanya da amin dagiti nagregregatan da babaen kadagiti anak da tano babaen kadagiti anak da pumatunuyan tumet dagiti arapa da nga hanga natuloy apo naputirigat apo Dagiti sa saririt nga agadal, sir. Well, apo, Joey. Kalikagom tayo ito. lakit di apo Joey so ti pangarap tayo kanya da apo. Okay. Iti biyan ti panagkalap, sir. Anya digiti kaslang kalikagom tayo nga itulong ti Badok ket coastal municipality iti probinsya tayo. Well apo Joey human no data nga banag apo Joey amo tayo met nga tiili ti Badok ket haan lang coastal no dikit Yes, sir. di mabigbig pay nga tourism destination apo. Oo. So dagiti numan na panawen nga awan ti makakalap nga ika na po. Siguro mang panunot tayo iti wagas laban tayo ti konseho isango tayo to nga maikanda ko maitinan anay nga training Yes, sir. ken dagiti livelihood programs tano no panawen nga awan maalad nga ika na po ket adda sa bali nga pamaster kanda apo Joey. Napagtrabakuan da, sir. Well apo Joey. Okay. Sir, no, daw pwede giti kalikago mong ipadanon ka iti agbibuya kada tayo. Kas iti kalikago mo, sir, nga adapay nga makatulong ka to iti Badok. Gundaway mo, sir. Dakkel unay nga yaman ko apo Joey tanik kanak ti gundaway Yes, nga po. mga binsa-binsa pa dagiti dadumang plataporma tayo Okay, sir. para iti pagsayatan ti ili. Apo amo tayo meten walo nga tawen nakmet nga peso manager apo. Ket di ta apo DJ number 1 nga solusyonan tayo apo ket DJ employment. Maamiris ko apo nga dati pagubraan iso ti muna nga rason no apay ado ti marigrigat. Amo tayo maamiris tayo apo nga ado ti awan pagubraan na. Yes, Iso sir. nga numero 1 deta apo nga intay to ikan ti solusyon na. Number 1 apo siguro maliplipatan tayo nga mabigbig nga dagiti kaadwan kadagiti kailyan tayo apo ket housewife ken house husband. yan. Oo. Apo. Ket isuda ang maamiris tayo apo awan talaga pagubrahan da ket pamaster kanda. Ket dita na po nga sumrekto DJ mapampanunot tayo nga ikan tayo dati training skills, Oo. sustainable livelihood, Yes, sir. ken employment apo. Ket mapampanunot tayo apo itap tayo to dagiti na dumadumang ahensya ti gobyerno anumang ted itinan anay nga training kadagiti housewife kada house husband tayo apo tano ure addada iti balayda agay aywan da kadagiti anak da ket addan tulat ta pamaster Pamaster, kanda apo. oo. May kadwa apo TJ pinakatap apo dito peso office tano amin nga kailyan tayo nagsapsapol to ti pagubraan na apo mabalinda nga kamangan pagsapulan ti trabaho tano nalaklaka di pinagsapol da. Di da marigatan nen adu nga requirements adu nga gasto sakbay nga makasarak da trabaho dito mapalaka tayo na po Okay iti po. sistema. Dito pa apo DJ may kadwa DJ social services apo Joey. Adumit ket din apo adumit ket din dagiti naipaspas nga social services program aglalo apo no kitantay ti records apo dito mabigbigbig nga Vice Mayor tayo apo adot na ipasanan na social services program para kadagiti agtutubo ken daduma pa nga umili. So plano tayo apo nga nayunan pay ken mapadakkel pay dagiti benepisyo nga naitited kanya dagiti kailyan tayo kasla kadagiti PWD kada Yes, sir. solo parent apo amo tayo apo nga
being a solo parent, tarigat di jay apo. Okay, sir. Tasi ka lang arod iti namnamain iti anak mo, when anak tayo, mabalin nga mang ted, iti sustento iti pamilya. Okay, sir. Gitay met kailyan tayo nga BHW apo, amo tayo met na damit limitasyon iti kabalinan da. Wen. So nga dito apo, ikan tayo nangat ngato nga benepisyo para kanyada. Kaya na po, dito liplipatan, dagiti barkada tayo apo nga tekab kenyakal. Yes. Ano ti makungkuna nga senior citizen apo. Tamo tayo apo awan nakapsukdan tano mangged dapay. Okay. So plano tayo apo numan payhaan amin ket baring lako apo ta amin maikan manayunan apo ti maikikan dito social pension. Okay, sir. Ken dagiti benepisyo pay manayunan kas ako medicine assistance kada no og sakit da nayunan tayo apo. Ilungalong tayo to ikarigatan tayo nga ilaban jay konseho nga i-prioritize na dagiti vulnerable sector of the community apo. Okay po. Ken lastly apo Joey, amok nga naibaga dagiti pada nga kandidato na po dito RA 7171. Yes. Ken dagiti maited nga farm inputs, farm implements. Oo. Nga madamit dagiti pay programa tapno manayunan dagiti apo kasi syempre temporary lang dagiti nga serbisyo apo. Yes, wen, sir. Oo. Ket napagnunumuan ti grupo ti Team RC mapagsasarita amin no daduma po nga dapat long term dito panunutin tayo nga maited kanyada. Ket DJ to daduma nga programa po ninto bise mayor apo ti mangibaga. Ket no siyak ti mang pampanunot dagiti daduma po ket idi agkam kampanya kami. Nakita mi apo by our bare eyes Okay, sir. nga adupay apo dagiti haan nga sementado nga daldalan. Mapan ka dagiti pagtalunan. So, ikan tayo ito Well, important siya. inayunan tayo to apo, ipapangrona tayo to, nga dakdakkel ti pondo, kuma, dagiti farm to market roads, para ka dagiti pada tayong agtaltalon. Okay po. Kaya dagiti daduma po nga programa iti grupo, ti Team Rubio Kayegal, Team Arcia po, ninto bise mayoran apo iti mangilanat, Okay, sir. dagiti daduma pa apo, ta isuna ti nakapanunot apo, dagiti nga programa. Okay, sir. Narigat na tapo no shakti, mangibaga kanyayo, no ana dagijay. Oo. Kaya, Okay. so, adu pa po Joey, di inak ko maibaga nga plataforma, nga baka maagawan, dagiti padak na kandidato, awan to maibaga na po. Well, So nga, TJ pa lang nga po Joey, hantay met nga Superman, na maaramid tayo amin iti talong atawin. Nga matlisa po, nga may sa plataforma tayo nga ilablaban, iti unos ti talong atawin, po Joey. Sir, panagyaman mo karagiti nang pasangbay kada kayo karagiti insayang kat you sir nga house to house karagiti barbarangay iti Bado. Kadagiti kailyan mi nga bado ka po nga nang sarabo kanya mi apo kadagiti nasasamit nga isisem ken nabara nga alamano apo dakkel unay nga pinagyaman mi apo manipod kanyak ken ti buo nga team Rubio Kayegal Team RC. Kadagiti pinangpasangbayo kanya mi apo badi ka makasubsubad ti ayat nga impaayo kanya mi. Ket sapay la kumapo deti pinagpipili ton Mayo 12. Naglagi penyo apo iti buo nga line up ti Team RC apo. Okay po. Para iti na pinpintas kina progresibo nga pinagserbi. Apo tino mo Walter Jan Ordanela po numero 13 ti Balota. Kang kanayong ko nga ibagbaga apo haantay nga paspasulam iti ribo. Pilyan tayo apo iti pagsayaatan iti umili tayo. Imbag nga aldaw tayo amin apo. Ayan mga kaibigan, ado dagiti nangyagan tayo kini Sir Walter nga retoy ket dakkel nga makatulong iti ad-addapay nga napinpintas a panagbiag dagiti taga Badok, Ilocos Norte.